Kardom Karbi Anglong. Pini do ke alo nonap chethangklong chepanan abangpi mate arji kemenei actress alangli men ke Sami Monjir Hansepi. Labangso alam arjan mate a video pangchengche aphrang nangtum Sami Monjir Hansepi aphan nangning chingsamnei mate arji kemenei actress ik pote nangtum labangso alam arjan aphan like nangpidun iknon. To tangte pini ke alangli success journey aputhak le labangso alam arjan pen lang chinang. To tangte a video le start iklonang. Sami Monjir Hansepi alangli ke araje chethangklong anpin, lasi raje chepate mate fashion show along sitame alangli penang an anong ke haidun do iklo, mate alangli penang an state level lapen kaprek kaprek adim along sitame alangli chepatedun do iklo. Sami Monjir Hansepi alangli ke raje chepate mate fashion show along det kali alangli chepatedun ke. Alangli ke cheparjan sitame thek ikpik. Lasi itum Karbi lun karjan along sitame alangli cheparjan iklo. Alun karjan men ke lalo Ruve, labangso lun karjan along alangli cheparjan rapet ke lalo itum Karbi Anglong mo pen nonap chethangklong cheparjan abangphu. Alangli men ke Bipul Terang pensi alangli labangso alam arjan cheparjan iklo. Lasi Sami Monjir Hansepi aphan langsose ilitum Karbi Anglong aphan nongmi kevanji mate akangtui along kedunji aphan ilitum arnam ahirjume hangpidun iklonang. Nangtum Sami Monjir Hansepi aphan nangning chingsamnei mate cheparjan theknei actress ik pote nangtum labangso alam arjan aphan like nangpidun iknon. Nangtum lason kaike Karbi Anglong mo pen nonap chethangklong a video hai mate actor actress a video lang iverete nangtum handshake channel official subscribe iknon lapen like nangpidun iknon lapen comment lang tokjam chini iknon. Pini a video ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.